1. aprill 2000. Edaine Seti keeldus Eurovisioonil Eestit esindamast. 1. aprill 1973. Tartus avati esimene trammiliin. 1. aprill 2008. Paris Hilton jõudis Tallinnasse. 1. aprill 2004. Siim Kallas ajas vuntsid maha. 1. aprill 1933. Adolf Hitler saabus Valka. Tõde või vale, Eesti aprillinaljade edetabel. Kanal 2 täna kell 21:00 kohe pärast komissar Rexi viimast osa.